La révolution vers de l'après-guerre visait à nourrir les populations. Aujourd'hui, ces dégâts sont planétaires et compromettent l'avenir de nos futures générations. Cette course à la productivité nous a conduit à une absurde mécanisation, amplifiant la déshumanisation. Faudrait songer à une grande reconversion, avec plus de paysans d'équité dans la grande distribution. Ainsi nous prenons le maraîchage pour inverser la courbe du chômage. Une agriculture sans dommage pour agrémenter nos potages. Mangeons les tracteurs car les chevaux sont de retour à l'attelage. Emparons-nous des grolinettes, des fourches bêches, des plantoirs et des râteaux, car la règle d'or stipule qu'un binage équivaut à 2 arrosages. Cultivons cette terre que nous empruntons à nos descendants et semons ces graines qui nous permettront de préparer de bons mets. Riches en vitamines, en fibres et en énergie. Vital, vital, natural, le végétal de la graine à l'assiette. Bon pour le corps et la tête, vendu à un prix honnête dans nos AMAP et nos supermarkets. De Paris à Bruxelles, on veut des légumes propres sans phyto, sans Monsanto, cultivés par des maraîchers passionnés par leur métier. Ni pesticides ni intrants dans nos champs, tel est notre serment pour l'avenir de nos enfants. L'huile essentielle et potions magiques sont pour nos potagers les meilleurs antalgiques et font partie des secrets bien gardés de nos vieux jardiniers. Tout se recycle et rien ne se perd. Déjections animales, résidus de culture font la paire. Cette recette constitue une mixture en paire pour rendre sa fertilité à notre lithosphère. Rotation des cultures et engrais verts sont requis dans nos systèmes agraires afin que nos parcelles qui s'épuisent se régénèrent. Coccinelles, abeilles et vers de terre sont nos meilleurs alliés. Bien que limaces, asticots et mulots s'invitent dans nos paniers, tous ensemble en équipe préservons la biodiversité. Chacun de nous est un petit colibri devant en Arabie ou à Fukuoka. Ce dont est capable la révolution ne sème grain de paille. De comme un accord depuis le sol jusqu'à nos papilles. Tomates et basilic se marient comme de vieux amis. Fenouillés, poireaux, subits s'apprécient. Bourrage, soucis, coquelicots, pissenlits fleurissent nos assiettes bien garnies. De même que ces jeunes pousses de roquettes mêlées à ces tendres feuilles de chêne fraîchement récoltées. Associé à un bon chèvre enrobé de miel doré. Le tout mis au four sous une généreuse tranche de pain grillé. Voilà de quoi rassasier les plus fins gourmets. Des légumes non calibrés aux légumes normés. Notre mode de consommation a subi d'inquiétantes mutations. La libre concurrence et l'exploitation du sol à outrance nous a fait perdre conscience de l'importance de se nourrir sainement. Trop de gaspillage sur nos étalages. Nos palais ne swingent plus au rythme des saisons, mais sous la pub alléchante des emballages qui envahissent nos poubelles et polluent notre atmosphère. Pour l'air qu'on respire et l'oxygène qu'on respire, l'énergie qui émane de tout ce qui existe, nos cellules qui métabolisent ces molécules, toute cette matière, source de vie qui alimente la nature, fondatrice de nos racines. Pour l'air qu'on inspire et l'oxygène qu'on respire, l'énergie qui émane de tout ce qui existe, nos cellules qui métabolisent ces molécules, toute cette matière, source de vie qui alimente la nature, fondatrice de nos racines. Pour l'air qu'on inspire et l'oxygène qu'on respire, l'énergie qui émane de tout ce qui existe, nos cellules qui métabolisent ces molécules, toute cette matière, source de vie qui alimente la nature, fondatrice de nos racines.